«ما نقصت صدقة من مال», боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, имам Муслима дийцина долчу хьадисехь. Ахь сагӀа даларо хьан даьхни эшор ма дац боху. Инзаре боккха кхаъ бу шуна сагӀа луш болчу нахана. Пайхамар аьллай: «وما ينطق عن الهوى», шен лаамах вистхуьлуш вац иза. «إن هو إلا وحي يوحى», Аллахо дина вахьй ду цуьнга иза. «ما نقص مال من صدقة», боху, ахь сагӀа даларо хьан даьхни эшор дац боху, Дала сов доккхур ду боху маьӀна ма ду иза. Дала сов доккхур ду боху маьӀна ду иза. Оцу хьадисах сахьабаш мел чӀогӀа тешаш хилла аьлча, цхьа масал далур ду вай. Пайхамар девешин кӀант волуш волу Ӏела, радияллаху Ӏанху, цхьана дийнахьа уьш берриге ма хиллай, стабильно къе Ӏаш нах хилла уьш берриге. ХӀинца вай стабильно средний Ӏаш дуй, уьш стабильно къе Ӏаш нах хилла. Уьш бехаш бохуш долу хӀума до ислама хилла. Бусулба дин тӀедале хьалха хӀинца хьалаьцна сахьаби верриге дон хаза несан аьтту бош хилла уьш, амма бусулба дин тӀедеанчул тӀаьхьа шайн мел долуш долу даьхни Делан некъа тӀехь дӀалуш хилла цара. Эхартан дӀаделли оха иза вали. Ӏела, радияллаху Ӏанху, цхьана дийнахь чохь Ӏаш волуш неӀ тоьхна, миска стаг неӀаре веача. Хьан Ӏела, валлахи, чӀогӀа гӀийла хьал ма ду соьгахь, хьайгахь далахь, кхана хӀума лохьа шега аьлча, шен чу вахана, шен чохь тӀаьххьара карийна йолу хурма юй, шен шена йитина йолу, шен чохь доьзална йитина йолу цхьа хурма, хурма хӀун ю, Делан дакъа. И хурма хьа а оьций цо, я АллахӀ, хьо хууш ву-кх, хьо тешна ву-кх, хӀара бен кху чохь рицкъ дац, соьл гӀийла хьал сайн гича дӀалуш ю-кх ас хӀара хьан дуьхьа аьлла, цо и хурма дӀаелча, и дӀа а елла Ӏелас элира боху, сагӀано эшор дац шен рицкъ аьлла. Дала цхьана диканна ваийтина ма шена иза аьлла. АллахӀна оццул чӀогӀа тешна хилла иза, ма элира: «ما نقصت صدقة من مال». Ахь делла долуш долчу сагӀано хьан даьхни эшош дац хьуна. Цул тӀаьхьа и сагӀа делла цо дӀавахийтина дуккха хан ялале неӀ туьйхира боху пайхамар, неӀ туьйхира боху, аьлча, Ӏели неӀ туьйхира боху, радияллаху Ӏанху. И неӀ хьаелча, оцу неӀарехь лаьтташ лай карийра цунна карахь шун долуш, жимо. Цу шун чохь хурманаш яра боху. Я Ӏали, элира боху цо, Делан элчано хьуна сагӀина яийтина хурманаш ю хӀорш, элира боху цо. Делан элчано яийтина ю, элира боху цо, ю, элира боху. Дика ду аьлла, иштта цуьнан шун чуьра хьа а оьцуш, цхьаъ, шиъ, кхоъ бо, эгар я исс хилира боху уьш. Ӏелас элира боху, кхин цхьаъ мичахь ю аьлла. Лай сецвелира боху, кхин цхьаъ а аьлла. Пайхамар хьан яийтинаш ю кхуьш аьлла. ХӀан-хӀа, элира боху Ӏелас. ХӀорш уггар лахара барамехь 10 хила езаш яра аьлла. Ва хьуна мичара хаьа уьш 10 хила езаш яра аьлла хӀунда? ТӀаккха цо аят, цо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла долуш долу дош, Къуръан чуьра аят хьахадо, уггар лахара барам 10. Дала хьуна ахь делла долуш долу сагӀана дуьхьал 10 и больше хьахийна ду цигахь, не меньше. 10 и больше хьахийна ду, уггар лахара барамехь 10 хила езаш яра хӀорш. Аьлча оцу веана волуш волу лайно олу боху, я Ӏали, олий, къинтӀера валахьара ша, чӀогӀа меца вара дон, цу тӀера цхьаъ хьаэцна кхаьллинера ша олу. Муха хиъна Ӏелина, мел чӀогӀа ийман хилла церан, хиллий? То есть, «ما نقصت صدقة من مال» бохуш дерг, хьо цунах даггара тийша а тийша, ахь цуьнца, ахь и практиковать дой, АллахӀа аса хӀара тахана дӀалур ду, но вай нигат хила дезаш дац шуна. Сайн ахча совдаккха волу со, бизнес еш ву со аьлла, иштта хила дезаш дац. Нигат Делан дуьхьа сагӀина мискачу дагана дӀадалар ду, кхин дӀа дерг АллахӀа ша решать деш ду хьан иза. Хьан нигат мел чӀогӀа ду хьаьжжина, Дала совдоккхуш ду хьан иза. Ӏелас аьлла-кх дон, 10 хила еза уьш аьлла. Мичахь ю итталгӀаниг аьлла. Хууш хилла-кх цунна иза Дала дон шена йина чӀагӀо ю, хир ю аьлла. Значит, дон, цхьа подвох ю кхузахь аьлла, тӀекхиъна-кх оцу вопросана. Цундела сагӀа даларо даьхни эшош дац адамийн.